Энергетикалық қоғамдастықтың 2021 жылғы басты оқиғасы. 14-ші Газ Энерджи Еуразиялық форумы. Орталық пікірталас алаңы ретінде сала мамандары арасында жоғары беделге ие болған Газ Энерджи форумында барша мүдделі тұлғалар мен сарапшылар қайта бас қоса. Іс-шараның негізгі тақырыптары мұнай-газ саласын трансформациялау, энергетикалық көшу бойынша шешімдерді талқылау, таза және ұтымды энергетиканы дамыту, өмір сапасын жақсарту, қоршаған ортаны сақтау. Форум қазіргі заманның өзекті мәселелері талқыланатын әлемдік ауқымдағы бірегей оқиға. World Energy Week іс-шарасының аясында өтеді. Іс-шараға салалық министрліктердің басшылары, ірі халықаралық ұйымдардың басшылары, әлемдік талдау орталықтарының өкілдері, сондай-ақ беделді сарапшылар қатысады. Іс-шара дүниежүзілік энергетикалық кеңеспен бірлесіп, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығын мерекелеу шеңберінде үкіметтің қолдауымен өткізіледі. Қазанның 4-нен 8-не дейін Нұр-Сұлтан.